Hello, ma? Patotal mo na lang ang ding utang tamukang ng baby. Kauli ko, bayaran ta lang ang buden. Bibilangan nyo ring tutusukan nyo na Alwa itang tusok kayong tusok, tapos mamayad kayo 10 pesos. Uy, may bangon na kakin. Ating ka pang lob. Ika pwedeng mag-absent. Tandanan mo, dakal ka babayaran, ni Malka. Shout out King Metungken! Kaluguranda ka! Gyang bolang ka mo! Minura na naman! Balabisa kong minom! Naputa namang hangover ay ni. Naku kapilan man minom. Promise. Ika mo kaluguran ko. Ika mo kasabi ko. Ika mo ala ng aliwa. Bugok! Alago sana itang ikatamo mong adwa. Mag-check-in tamo mo sana saglit. Hug mo, promise. Waro mo! Uluhol!